buba gerani mutun awo tak terlai situn sini buba gerani ima ini mekang situn sini buba gerani mutun awo tak terlai situn sini buba gerani ima ini mekang situn Pwede na joto na tini dibor kaham, seng tini tapos sujara Bihar sokai jak, seng 27 tarik ni sanja 7 sini seng ongkor mane, 27 tarik kanan sini ongkor mane, tapos sujara seng Bihar jara uka, sengkai sini joto tibra sarma joto na tini o salah kamai jano ko tini joto tibra mo thangai painai joto tapai bo sama bo kamai jano bises klasi de buba karana tahem bo sung joto tibra sarma bo thuna ne bagai bo sai teman bisung kaina sung bo tini bona logiri nai bini je wan sung go taisin bo san go aun dage buba karana bo belai kaina hamai pai ple mar go sung sini buah kerana harmoni je cinti prasarong no bo kaisa Greta Thunberg kaisa riwai cinti prasarong bai kaisa sini next generation no dengan bagi bo wan sumani te on wan sumano jeng joto no abo kubu yang thong thongnya jeng tini joto palklai khabak saklai jeng tini phaijak belekan phojak jeng masa jeng kostong pan jeng apno kuno dukhok laya jeng apno kuno apno ke jeng kuno bekhau sini kaisa kuno bekhawa hamya kre jeng belekai khas rangja tei jeng thana jeng thang tongo tiliwa thangai jeng aro anlon khainai sini Greta Thunberg bage tei joto tiba sarak nai tang enor go tei je oro hainai joto tiba sarak beleka hambai tei buak ai lok joto no nai tang nai joto news rok no joto no hambai luk rok no jeng tabo Bihar lai thangnai shonibar ni sal ni hor 8 seng teran kakha jeng taksu jora jeng o jaga Bihar ni jaga sapaijak jeng tak Delhi o thanai sini Greta Thunberg ren no jeng aboni bagi dabi khlainani bagai khatang khajakai jeng o jaga o 1500 borok tabuk sini tren sakao phailaijak taksu jora kebo unglaiya kono kaham kreng khaino jeng tabuk treno jeng kalai jonglayo jeng soginai aboni bagi aro sokakai jeng sini Delhi ni jotoni potorok bai Narendra Modi bai jeng ajagao thangai ok salai Greta Thunberg len no tei jeng aboni bagi nok nai tongnai khajani tahukte bukok sang lugu songnor kaham khlai channel nai tongnani bagai dorono koyo ang ani pumungkha Osuk Debroma hambai